Croeso i Ysgol Garndolbenmaen. Mae'r ysgol yn dyddio nôl I oes Victoria. Dewch I weld sut oedd hi yma yn yr ysgol yn ystod yr oes. Dwi wedi blino lan bore yma. Dwi wedi bod yn ffermio trwy'r penwythnos. Wel, meddyliau'n plant oes Victoria ta. Rwy'n nhw gorau gweithio o 6 yn y bore tan 8 yn y nos. Roedd y plant yn gerdded milltiroedd i'r ysgol bob dydd, neu yn teithio ar geffyl. Roedd yr ysgol yn wahanol iawn I heddiw. Roedd yna reola llym iawn ac os nad oeddech yn ei ddilyn, fe fyddwch yn wynebu o'r gamsen. Roedd y plant yn gorfod gweithio ar y fferm ac roedd yn waith galed iawn. Mae hyn mor anheg. Sut mae fy mrawd yn cael mynd I ysgol? Pam ddim y fi? Dwi'm yn gweld hyn yn deg. Wyt ti'n iawn? Dwi wedi cael breuddwyd mwyaf ofnadwy yn fy mywyd. Dwi'n falch dwi'n mynd oes Victoria. Dewch o gia. Mae fferio unrhyw dydd.